الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا زال على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: وقال مجاهد: قال إبليس ما أعجزني بنو آدم فلن يعجزوني في ثلاث، إذا سكر أحدهم أخذنا بخزامته فقطناه حيث شئنا، وعمل لنا بما أحببنا فقطناه حيث شئنا، وعمل لنا بما أحببنا. وإذا غضب قال بما لا يعلم وعمل بما يندم. ونبخله بما في يديه ونمنيه بما لا يقدر عليه. Telah berkata Mujahid, Iblis pernah berkata, tidak pernah mengalahkan akan daku oleh manusia. Maka manusia-manusia ini tidak mampu mengalahkan aku dalam tiga perkara. Aku selalu menang, kata Iblis. Aku kawa menjerumusakan lawan meolah inya jadi tasalah. Pertama, إذا سكر أحدهم, bila sudah mabuk-mabukan manusia, minum minuman nang terlarang, obat nang terlarang, atau lain-lainnya. أخذنا بخزامه atau بخزامته. Kami akan hirit inya. Inya nang mabuk-mabukan tadi dengan tali yang kami mehirit binatang dengan tali itu. Maksudnya, apa rajin nang di sapi dah? Apa? Nang di hidung sapi dah. Tali nang berikit di hidung sapi. Apa? Irung-irung. Jadi urang mabuk itu Iblis sudah mengikuti irung-irungnya. Tasarah inya lagi. قاد يقود فقدناه. Kami hirit, ujar Iblis, inya. حيث شئنا. Tasarah kami. وعمل لنا بما أحببنا. Dan inya pasti menggawi apa nang kami kahandaki dan kami katujui. Membunuh jadi urang mabuk. Bejinah jadi jua urang mabuk. Apaan aja lagi. Nah, oleh karena itu, berusahalah kita menjauhakan diri kita, anak bini kita dari ubat-ubatan nang terlarang. Kalaupun inya sudah taminum jua, hah? Tamakan jua, digamati, dinasehati. Yang penting jangan ampih mendoaakan inya selamat dunia dan akhirat. Malah pada kutika itu pian diuji, bujuran sayang gerang lawan anak. Kalau bujuran sayang, buktikan. Wayah ini buktinya. Anak hatan tacabur handak gugur ke jurang, kacak tangannya. Naikakan, selamatakan. Tanda sayang, tanda cinta. Anak taumpati pergaulan, minum minuman keras, ubat-ubat terlarang, jangan ampih mendoaakan inya. Bahkan kalau kawa, jangan ampih meridhoi dan memaafkan kesalahan inya. Allah sudah berjanji, selama abah dan mamanya memaafakan, Allah umpat jua memaafakan. Karena ridallah fi ridal walidain. Iblis menjerumuskan anak kita ke tempat itu tadi, ke pergaulan itu tadi, inya belum bujur berhasil, belum. Nang diuntingnya apa gerang sebenarnya? Abah mama ni nah kada ridha. Nah, itu nang diuntingnya. Dan diulah-ulahnya supaya abah mama ni dulu emosi, sangkal, sakit hati. Lalu taucap kadang-kadang saking sangkal marahnya, nyawa kada unda akui anak dunia dan akhirat. Nah, ini tujuan iblis nih. Anak tecabur dalam pergaulan bebas, ya gara-gara obat, lalu maaf-maaf, bejinah, betianan, dan seterusnya. Bijaki, selamatkan inya. Dengan apa? Kita megangnya, kada inya, kada kita yang megang. Abahnya nang megang, mamanya nang megang. Inya balum tacabur banar, inya balum tajarumus banar. Kiau lalakiannya suruh mangawini, munnya mau. Munnya kada mau, ya disabari anak. Tapi kada pernah ampih, nah ini, kada pernah maubah mandoaakan anak salamat dunia akhirat. Dan mendatangi Tuhan di tengah malam, Tuhan, ulun kada diasi anak ulun, tapi ulun maampuni. Ulun bujur ja ditantang oleh anak ulun, tapi ulun maampuni. Nah, sekarang malam datang ulun kepada pian, ulun hanya minta ampuni jua inya. Maafakan jua inya. Apa kata Allah? Unda memandang nyawa. Bila nyawa maampuni, unda pasti maampuni. Bila nyawa meridai, unda pasti meridai. Maka dari karena itu, inilah yang diguyang oleh iblis. Dicabutnya kahandak inya ridha orang tua dan maaf orang tua. Dan faktanya banyak nang tacabur. Berapa banyak kuitan karena gengsi, karena hilang harga diri, karena supan dan lain-lain sebagainya, lalu taucap, ikam kada anakku dunia akhir. Aku kada rela. Sederhana pesan Syekh Seman, tapi susah untuk setia mengamalkan. Allahummaghfir li ummati. Sederhana, tapi untuk setia mengamalkan ini susah. Bahkan kita kada tahu di sulbi seseorang itu bisa jadi ada seorang wali kekasih Allah. Ini yang kemudian dipandang oleh baginda Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, iblis lah. Jadi, qu anfusakum wa ahlikum nar. Dan Allah udah memberi rumusan ridallah fi ridal walidain. Sudah, rumusannya di situ. Nah, cuma untuk mengamalkan nang ini, ya itu tadi, Pak. Banyak urang nang tacabur. Ya, jar ulun, pian boleh himung anak S5 di atas S3. Pian boleh himung anak punya tital panjang, kada apa-apa. Pian boleh himung anak dapat gawian gajih lumayan. Itu aja nang pian berikan kada berarti dan kada berharga. Sesungguhnya sesuatu yang paling berharga yang pian berikan, ridha pian selamanya kepada anak. Ini hartanya, ini kebahagiaannya, ini ketenangannya. Cuma iblis mengguyang di sini. Diguyangnya, diganggunya. Hingga akhirnya itu tadi, Pak. Satu, ini godaan lah. Jadi marah itu kan biasa anak kita sumpahi, kita ucapakan malah unda kada mengakui nyawa anak unda dunia akhirat. Ya kalau anunya nih, pandirnya nih, teucap, tesumpahi. Marah dan menyumpah. Dua, kadang-kadang kita melihati aib orang. Kita nih maitihi aib orang. Kita biasanya menyambati. Dan paling rami itu menyambati. Merendahkan, menjelekkan, itu paling rami. Nah, melihati aib urang, menjelekkan dan merendahkan, berarti kada mangarti, kada baisi pangartian. Setidak-tidaknya orang benar-benar berilmu pasti mangarti. Cirinya mangarti berarti berilmu. Bila kada mangarti, ngaran kada mangarti. Napa sambatan kasarnya? Bungul. Coba aja kasarnya. Kada mangarti ja, napa ngarannya? Bungul. Paling kada kan inya jadi melacur nih kalau terpaksa. Ah, kadada bapikir kaya itu. Sako inya jadi melahung nih, mungkin ekonominya terpaksa inya menjual dirinya. Kadada. Kalau orang yang berpikir seperti itu, tuh orang punya ilmu. Tapi biasanya, nah ini pang, hadir-hadir ke majelis tapi gawian tetap melahung. Hah? Ini nang hobinya kita itu, senangnya kita itu. Hampir-hampir susah untuk mengerti. Kenapa? Ya karena kada beilmu. Orang nang kada benar ilmunya, buktinya kada kawa mengerti tentang itu tadi. Kada kawanya. Paling kada orang yang berilmu apa? Ya Allah, ini dosa, ini memerlukan keampunan. Ulun datang kepada pian, ampuni orang berdosa. Selesai. Tu nang rumusan tahu, tu solusi nang ada. Kawa urang tu mencariakan solusi, urang bedosa ni solusinya diampuni. Lalu dimintakannya lawan Tuhan, ciri ada ilmu. Berarti mangarti, berarti paham. Nah, manakala abah kada baisi ridha, manakala orang suka membuka, menyebut-nyebut aib tapi kada mencari solusi, malah menghina dan menjelek-jelekkan, itu yang dicari oleh iblis. Jadi nang anum-anum penceramah bulan Mi'raj ini jangan sampai katuju mengucik-ngucik kemaluan orang. Dan jangan tapi digonol-gonolakan perbedaan. Itu meolah pacah balah, ngarannya piring. Masing-masing aja. Bila kada katuju beranai, jangan diungkit-ungkit di ceramah. Dihantam, betuju pulang. Nah, nang dihantam tadi pulang terpancing emosi. Ceramah menghantam pulang. Perang. Akhirnya perpecahan terjadi. Kita melihat kelakuan urang kada cocok lawan kita, kada usah diungkit-ungkit. Berani aja. Jaka pengajian tuh bab sabar, bab syukur, bab tawaduk, bab napa lagi? Husnudzon. Artinya bab panjang kisah tuh nah. Jangan tiap kali ceramah itu aja nang diungkit-ungkit. Lalu memancing emosi. Lalu bakalahi. Nang anum-anuman ni dahanu hampas pangkung jua ceramah. Mun di kaya harat bakalahi ning itu. Bubuhan nang kada katuju nih, jangan mahantam lawan nang manggawi. Kada usah disinggung, apalagi belak-belakan. Beranai aja sudah selesai. Usalli ja dihualakan. Nang mana nang bausalli mahantam lawan nang kada bausalli. Nang kada bausalli pulang mahantam lawan nang bausalli. Setahun ceramahnya ninitu aja. Maksud ulun, mun cagar bakalahi, jangan itu nang dimaksud. Karena iblis akan memancing emosi. Kada usah bahas usalli, jadi nang sembahyang bausalli, usalli, nang kada-kada. Kenapa nyawa bausalli? Unda nuruti Sabilal Muhtadin karangan Datu Kalampayan, sudah beranai. Oh, nyawa itu kah? Unda kada jar nang saikung. Ya sudah ai. Jangan khutbah diungkit. Ceramah diungkit. Akhirnya, nah, sama orang dua laki bini tuh, kada usah lagi maungkai luka lama. Kada usah. Munnya kucik, kucik lawan luka lama. Maaf, bini misalnya bakas lahung, betaubat, ya lah, kita kawini. Apakah salahnya, kasihan kada tahu jua pang lah. Nang hanyar belajar agama, taucap, cucuk aja lahung aja. Hah? Telinga urang padas mendangar. Akhirnya jar nang bini, kenapa gerang? Memang ulun lahung. Tapi pian lebih lahung lagi. Mahandaki nang lahung. Kan terang jadinya. Kita jaga kerukunan, kedamaian. Kada usah diungkit-ungkit lagi. Laki bakas main duit ketuju nah. Nah, sampai nih sertifikat rumah aja tesandakan. Tapi ampih dah wahini. Lalu misalnya bausaha, bedagang, kada tapi mau berhasil. Udah jangan diungkit-ungkit. Bisa bujur, bisa kada. Ini gara-gara pian pang bahari main duit. Bis hidup kada baberkat. Bisa bujur, bisa kada. Mun masih bisa bujur, bisa kada, kada usah diungkit. Jalani hidup berdua. Yang kada apa-apa yang, yang penting pian begawi seapa adanya, kita makan bersama. Titik. Rami nang kaya itu berumah tangga ni kada. Yam to bahari. Main duit aja. Jadi jar nang laki, udah sudah betaubat. Tapi inguhnya masih ada. Udah nah. Jadi maungkit nang ini nah, nah, nang ini nah, nang diungkit. Hari bini maungkit nang itu aja. Panas telinga laki, akhirnya lalu kada getah di rumah. Kada getah ya kalo. Kada, ya kada berikit nih di rumah. Lalu turun ke tanah. Itu tah. Ini muntung bini nah. Hari-hari nitu aja nang disinggung. Lalu turun ke tanah. Ada nang pina cucuk. Nang pina menyayangi, pina memperhatiakan. Lalu ai nang laki ni pina taubati. Nah, ya nang kawin ta, nikah ta. Basusunyian lah yo ngarannya tu ya. Karena mun nikah basusunyian kada sah jua kalo, Bib lah. Kada sah pang nikah basusunyian kaya apa. Pengulunya beranai, pengantinnya beranai, datang di mana sah nikah. Nah, lalu jarang di rumah. Iya, muntung nah. Nang laki mintu jua. Aib aja nang diungkit, masalah aja nang diungkit. Urang di rumah tangga tu bab syukur aja nang diungkit, jangan bab masalah, jangan bab aib. Aib masalah, masalah aib. Babila mau rukun? Han dimapa? Kita tahu ja kalo, bebinian kadada nang sampurnanya. Lalakian mah sama. Mun handak bicara aib, tiap malam ada ai, tapi ujungnya kan bakalahi, Bib lah. Nah. Ngaran gin aib. Kadada pang nang sampurna tu, kadada. Jadi kaya contoh rumah tangga aja tuh, mun handak rami tu bab syukur. Nah, imung terus, subuh mandi wajib. Nah, kayapa jar nang laki? Alhamdulillah, kita kada papa, nang penting ada aja duit. Jadi jar nang bini, mun kadada duit pang, ada aja ikam. Nah, uma raminya. Jadi jar nang bini, biar aja kadada duit, asal ada aja pian. Nah, rami nang kaitu tu. Bila kadada banyu, batayamum kita. Nah, Kada tapi repot. Kalu pang mempermasalahkan masalah kada, kada pernah maangkat masalah dan masalah anggap kadada. Uma raminya nang kaitu, biar sugih lagi. Ini setumat-setumat masalah nang diangkat, setumat-setumat aib nang diangkat, lalu akhirnya kada kawa ai manusia ada kekurangan. Satu, bila mabuk. Nah, jadi munnya tabaraungan anak nih mabuk, kebetulan nasib hidup Tuhan handak mencoba sampai di mana kita meridhai dan memaafkannya. Sampai di mana. Ridha dan maaf adalah cinta yang kita berikan. Sampai di mana? Inilah yang kemudian diamalkan oleh para pengikut Rasulullah, yang mereka kuat dan selalu kuat. Irhamu man fil ardi, yarhamkum man fis sama. Kenapa orang yang soleh-soleh itu kuat hatinya mendoakan setiap waktu dan saat buat orang lain? Karena memang sifat dan akhlaknya rahmatan lil alamin. Allah. Kita baik karena orang baik. Nang harusnya kita tetap baik walaupun orang jahat. Kada kawa baiknya tadi lawan duit, lawan tenaga. Tangah malam bangun, nah, ya Allah, mudahan urang nang manyambati ulun pian ampuni. Masya Allah. Dan kada ampih. Hari ini disambati, isuk ditambahi sesambatan, kada ampih mendoakan. Isuk lagi bebangat sekalinya imbah menyambati, bunguli ya pulang. Tetap, nah. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Nang tetap kada berubah, lihat kehidupan mereka. Dasar luar biasa. Sampai Allah yang mengeluarkan SK, Rasulullah itu adalah bil mu'minin raufun rahim. Kita kada usah ke urang, lawan anak aja kaya apa. Ampih kada menyayangi, ampih kada mendoakan, atau tarus mendoakan. Anak, anak, anak kada ada bakas. Nah, ya Allah, mudahan anak ulun jadi wali. Wah, kada isuk sekalinya, ya Allah, nakal. Tetap, ya Allah, mudahan inya jadi wali. Kawa tugul mendoakan inya tarus jadi wali, walaupun godaannya menyeraput. Sanggup menekan iblis. Bujuran tuh, iblis tuh marak dinginnya garing lawan urang-urang kaya ini. Dua, nang meolah iblis tu bebas menjerumusakan kita, wa idza ghadiba. Nah, bila sudah marah menguasai kita, hilang kontrol, hamuk, tanpa kontrol, qala bima la ya'lamu. Inya pasti basasambat itu kada didasari sadar. Wa amila bima yandamu, dan nang digawinya hujungnya kena manyasal. Marah. Wa nubakhiluhu bima fi yadaihi, dan kami berusaha, ujar iblis, inya itu maengkenakan apa nang dimilikinya. Wa numannihi bima la yaqdiru alaihi, dan kami memberikan hayalan lawan inya sesuatu nang sebenarnya kada akan mampu inya menggawi, cuma dibisikakan hayalan. Wah, lalu hidup mahayal. Satu, bila mabuk. Dua, bila marah. Tiga, bila sayang lawan harta dan kahandak sudah melebihi dari kemampuan. Iblis sudah kawa menguasai. Jadi ini ya kita jaga. Jangan mabuk, itu aja. Jadi bubuhan kesehatan perlu mengontrol minuman, minuman. Kada tahu pang lah, dibuatinya nang terlarang di minuman-minuman nang itu. Kita ni mana tahu. Timbul tuan guru mabuk. Ayo ikam bayangakan, mahutbah camuh. Nya mabuk, kayapa? Kada sadar diri. Iyalah, dan jangan marah, jangan emosi. Dan jangan sayang banar lawan harta, buktinya engken. Saking bungulnya tuh lah, nya iblis pang lah menguasai, kada inya nang mengontrol diri. Han, hakun bakunyung ke Pasar Baru. Han, karasukan kalo kelakuan lah. Jaka baojek, jaka bakandaraan, jaka bamobil, bataksi, ada ja duitnya, hakun bakunyung, batilanjang pulang. Nah, kiting-kiting baju di tangan. Mulai di Pasar Lama situ, handak ka Pasar Baru nukar itik. Sampai naik ke jamban urang, mencari jamban nang baluang jua nih. Sakalinya jamban beisian berataan. Kada kawa bapupuruk baju. Han. Jangan engken hidup, nyiksa diri, menyiksa nang membingungkan alam semesta. Hih, coba kada kontrol lagi, hakun bakunyung. Coba pikirakan pian dalam-dalam. Lah ni lah bautak kah kada urang tu? Duit ada, labihan. Ya kalo? Nah, imbah itu pang nukar kada mau, keluar duit kada mau, baojek kada, bataksi kada, bakunyung iya. Coba pikirakan ikam, di mana bujurnya gawian urang tu nah. Jaka keluarakan duit. Han. Kedua, urang nang kada pintar, satu diengkenakannya, berarti kadada pintar dah urang lo. Nang kadua, ada ai duit, cuma kahandak labih pada nang ada. Nah, itu kada pintar jua. Isi duit sajuta, kena nukar Mercedes. Tu mahimungi kah manyakiti kah? Mululu kah? Babungulan kada? Duit sajutaannya handak nukar mobil Mercedes. Akhirnya ya nang mahayal aja gawian, tatawa saronganan. Babungulan. Kada pintar, kada pintar, bujuran tu kada pintar. Mun bisi duit gajihan sejuta, ikas situ ja tu bakahandak tu nang pintar. Dasar kaitu faktanya, mbah kayapa lagi? Nih nang anum-anum nih. Pokoknya ikam kuatakan hati dulu, berapa gajihan? 750, saitu ja kahandak. Nah, batu kawin pulang, bini tadi dibatasi jua kahandak saitu jua. Sugih ai. Bujuran, asal kawa. Ni nang sakit ni napa? Kada kawa. Bisi 750, kahandak labih sampai 1.500.000. Ya nang badua bapikiran, bagawi apa yu kita lagi? Jadi jar nang bini, bajualan ai. Jar nang laki, aku mambica, ikam bajualan. Tambah pulang gawian. Karena apa? Karena kahandak. Nya kahandak aja nang balabih. Kena sudah dapat 1.500.000, handak pulang labih. Jadi jar nang bini, apa yu gawian nang kita tambah? Betambah pulang kasibukan. Nang laki pasti betambah jua kasibukan supaya dapat 2 juta. Terus lagi kahandak betambah. Nang bujurnya, hidup supaya jangan dibudaki iblis, kurangi kahandak. Bujuran nah, demi Allah. Siapa kawa mengurangi kahandak, itulah urang nang hidupnya kada beban. Kada beban. Kada beban. Sidin tuha, umur 80 misalnya. Tuhan sudah melajari, kemampuan kahandak dikurangi Tuhan sudah. Asal bahari cingkaruk nang itu diigut sidin. Wahini nah, melihat aja muar. Sudah, berarti kada usah mahandaki cingkaruk. Dah kada usah lagi. Bahari kambing tu, noh, uma, kapalanya, buntutnya, tulang belakangnya hantup tampa nasi. Wahini cubaan mun kada rabah, dikurangi. Memang dikurangi sudah. Tuhan melajari kurangi. Betuha-betuha kurangi. Asal lagi anum, nang ngaran betutuy itu tiap hari itu lima kali. Dikukurangi, apalagi dasar sudah la haula wala quwwata. Lawan bini tu betatangguhan ja lagi nah. Rabah ka mana? Jadi jar nang bini nang diingkuti nah. Rabah ka mana yo jar nang bini. Ka kanan jar, ka kiri. Ha, tetawaan. Sampai kawa digulung bini mintu nah. Istilahnya apa? La haula wala quwwata. Ada kita ni lucunya, lucunya hidup menambahi kahandak. Nah, maka sudah dipadahakan Nabi, menambahi kahandak kada puas. Dah kada. Tahu dah. Dan dipadahi Nabi sudah. Jangan jar Nabi, jangan. Tahani ja. Nyawa bila manahani nyaman hidup, bila menambahi nyawa lawan kahandak kada tuntung-tuntungnya. Kena dihiritnya oleh iblis. Nang ngaran handak tarus. Akhirnya sejuta handak dua, sibuk pulang. Dua handak tiga, sibuk pulang. Ampat handak lima, sibuk. Kita ni kadada bisi pendirian, urang nang maatur kita. Nah, ayo. Han, dimapa? Mun ada ja sudah rumah nang sasadang aja, sudah ampih dah bisi rumah handak. Ada ja rumah dah. Ini kada, handak pulang nang harat. Lalu bapikiran ai, maka bapikiran ya juhur enam rakaat nih. Pokoknya iblis tu mun nyaman banar sudah bilanya kawa wa numannihi bima la yaqdiru alaih. Diulahakannya hayalan dan keinginan, padahal la yaqdiru. Inya kada kawa lagi, maka mahandaki tapi kada kawa. Aturannya mahandaki ikas kawa. Nah, insya Allah kita Kamis kena bemi'raj dan bemakanan. Insya Allah. Jadi habarakan ja ka alam dunia dan akhirat. Nah, itu aja sudah. Dan perlu ingat, nah, ini ada undangan jua, acara haul ke-12 Abah Guru Sekumpul, undangan malam Jumahat, 17 Rajab sesudah salat Isya, tempat Majelis Taklim Bani Ismail, Jalan Kayu Kuku Ujung, Komplek Banjar Indah Permai, Banjarmasin. Pembacaan maulid dan nasyid zikir oleh jamaah maulid dan nasyid Bani Ismail, asuhan Abah Guru Kiai Haji Saifuddin Juhri Al-Banjari. Nah, ini undangan tulisannya lah. Habis Isya malam Jumat, malam isuk berarti lah. Ada kita Kamis kena. Nah. Wah, Baba Maulid datang. Terserah urang nih. Kan kita ni katuju banar mangucik-ngucik kemaluan urang. Nya dasar rajakinya tu datang. Nya maambil rajakinya. Malam Kamis kena nah, datangan ngelak. Nang kada suah turun, turun dasar rajakinya. Kada kawa ikam kalangi ja, kalangi bahimat. Inya ada ngarannya di situ. An jadi ranai-ranai pang. Ini kada gurunum, gurunum. Cakanya belajar bagus saja tuh pandang. Sembayang, sembayang ya, tapi jadi maling. Syukur jua sembahyang. Jadi maling tu pang guru jar. Salah, tapi syukur jua sembahyang. Ini tapaling, sembahyang, sembahyang, tapi maling. Urang maling-maling, tapi sembahyang. Nah, bagus dikit. Ih, ini muntung ni dasar kasar dan jahat. Maka bila urang tu katuju maitihi kejahatan, katuju maitihi aib, katuju di babnya katuju, katuju maitihi aib. Jangankan kawan, paguruan dimusuhinya kena. Inya hobinya maitihi aib, hobinya mamandar aib, kada pernah belajar mengerti dan memahami, kada pernah. Apa nang terjadi? Liati ja, jangan kawan, paguruan dimusuhinya. Kanapa? Hobi banar lawan aib. Wa qila li Hakim ma am, napa? Ma amlaka fulanan li nafsihi. Qala idzan la tuzilluhu syahwatu wa la yasra'uhul hawa wa la yaghlibuhul ghadabu. Ma amlaka, apa yang menguasai akan seseorang bagi dirinya, nang hingga inya kada kawa bakutik. Qal idzan, bila la tuzilluhu syahwatu, kutika la tuzilluhu syahwatu wa la yasra'uhul hawa wa la yaghlibuhul ghadabu. Apa yang membuat manusia ini memiliki dan menguasai bagi nafsunya? Inya kawa manunggang nafsu apa yo? Jawabannya, ketika syahwat kada mengalahkan inya, ketika keinginan kawa diaturnya, ketika marah kawa dikuasainya. Orang itu amlaka li nafsih, kawa menguasai nafsu jahatnya. Nah, ya kalo, syahwat han maulah daur, hawa keinginan maulah daur, marah maulah daur. Nah, jadi mudah-mudahan ai lah. Pokoknya liati duit hanyar bakahandak, itu aja sudah. Liati dompet lo, 50.000, ayo ja handak nukar rokok, duitnya ada. Liati duit, dompet, duit dada, kada usah bahayal rokok, nyakiti kapala. Paling baparak lawan kawan, maharap, harap. Nah, kalau pina urang manawari, iya kalo. Atau nang pina urang bamimikratan tah, duduk di muhara. Lah ada tuan rumahnya minta rela tuh, ulun kada disoroni tapi ulun umpat makan. Urang pasti merelakan. Eh, masuk-masuk jua urang, penggancangnya makan. Menukar kadada duitnya. Ya Allah. Bebungulan jua lah. Mampu kada tapi handak. Lucu. Maaf. Senjata tu kupung. Gisang, gisang. Kan bebungulan lah. Jadi nang anum-anuman ni sudah, ini kadang-kadang liati duit dulu, hanyar bakahandak ni HP handak larang, duitnya dada. Kendaraan handak nang paling larang banar, duitnya dada. Maka lalu aja tuh betagih lawan kuitan, bila pian kada mambari mai ulun cucur rumah. Cucur haja nang kuitan, iya menyewa jua aku. Mauk, wah ini sing cucul, cucul rumah. Wahini bacari pian ngalih mun di rumah. Iyalah. Amun di tanah pang, itu pang. Mudahan, mudahan pasar menyeraput maulah pembeli pina bakurang. Belum lagi ini itu syarat menyarat bejualan wahini pina ada sudah. Han, akhirnya nang bejualan jadi mauk. Bejual sate pina kada kakaruan. Macam-macam syarat, harus beizin dulu maandak gerobak. Kukusnya harus ditaguk. Macam-macam misalnya syarat teh. Lalu ai bausaha ngalih. Nah. Belum lagi bahuma, kada tapi kawa lagi, perumahan menyeraput. Tanah perumahan hilang. Mun perumahan ja hilang kada apa-apa, ni kuburan di mana bapatak? Mbah, mati, ada urang mamatak. Anu, kadada kuburan. Nah, ini nang pina duit menyeraput nih, sudahlah nukar tanah kuburan. Bisa ai nang hidup jar. Ya, di mana urang matak? Masalahnya ini di mana? Duit kuburannya di mana? Ya Allah, bisa ai kena nang hidup jar. Ya, di mana? Maka wajib kalo dipatak urang mati nih. Han. Jadilah doakan aja kita sama-sama aja. Pokoknya lihati duit dulu, hanya handak aja. Handak jua kaya urang guru ai, tapi duitnya kada ada. Ayu ja. Kena bisa ai bilanya kaya itu tuh tenang, nyaman dulu, bilanya tambah duit hanyar tambah kahandak. Jadi mahadang tambah duit lo hanya tambah kahandak. Bila balum tambah duit, jangan bertambah kahandak. Ayu ja, iblis kada kawa mahirit. Kita nang mahirit iblis sampai terjerungkup. Wa qala ba'duhum iyyaka wal ghadaba fa innahu yusiruka ila zillatil i'tidhar atau yusayyiruka. Jauhi olehmu daripada hamuk menyangit, karena itu akan menjadikan engkau akhirnya meminta ampun nang susah ikam melakuakannya. Zillah, hina. Wa qila ittaqul ghadaba, jauhi olehmu hamuk menyangit. Fa innahu yufsidul iman, karena itu merusak ridha kepada Allah yang jadi ukuran iman. Ukuran iman itu ridha kepada Allah, hancur dapatnya marah. Kama yufsidu sibrul asala, sebagaimana merusak oleh si ampadu akan manisnya madu. Urang sangit tu kan kada ridha lawan takdir Tuhan, hancur iman. Nah. Nah, jadi itu tadilah Kemis kena kita ba-mi'raj, acaranya pang jar ya bemaulid. Mbah, hidup ni memuji Nabi, menyanjung Nabi, mudahan tekumpul lawan sidin, ya Allah. Gawian sudah menyelaya nang kaya ini. Bejejauh pulang lawan Nabi lah. Bejejauh lawan bubuhan wali, kamana umpat? Jadi aku sudah mulai bepesan lawan jamaah, pokoknya jangan terpancing emosi. Gawi kita aja. Pegangan kita Datu Kelampayan lawan Sekumpul. Bila ada nang balalain, kada usah dipermasalahkan, titik kok. Nah. Bila urang itu menyambat-nyambati, kada usah didangari, jalan haja. Urang apalagi kealiman Datu Kelampayan, sampai mangarang kitab Sabilal Muhtadin. Mun ibadahnya turuti ja sidin, ayu ja kada betah tasalah pang. Tauhidnya ada nang dikarang sidin, tasawufnya ada dikarang sidin. Jangan, ayu ja. Ayu ja, juhur jar Datu Kelampayan ampat rakaat, nah gawi ja. Jan pina ada nang madahakan tiga jan diumpati. Ini gaya hanyar jar. Sembahyang nih karena dapat wahyu daripada Rasulullah bahwa karena kesibukan terlalu banyak jadi juhur tiga rakaat. Jangan didangari habisnya. Kada usah didangari habis itu. Makanya apa lagi? Apa jar nang Sabilal Muhtadin aja turuti ja kada betah salah pang. Ayu ja. Cuma kada usah melawani urang, kita kada cukup bahan jua. Aur bedebat iya. Jadi kita dan nurutin ini nah. Yakinlah bujur jar cetakan neh. Pulang neh. Busiah jar ditambahi dikurangi urang. Unda belajar. Guru unda madahakan cetakannya ni pas, karena guru bilanya cetakan balabih bakurang pasti dihapus atau nang kurang ditambahi, karena ngaran cetakan bisa luput bisa kada. Jadi pang baguru, kada manukar Sabilal Muhtadin di pasar, baca seronganan, itu nang mau kurang labih ta. Hayyatun sauda syifa min kulli da. Ya itu gara-garanya dah. Kada beguru. Orang habbatun sauda syifa min kulli da. Jintan irang obat segala penyakit. Titiknya dua, hayyatun sauda syifa min kulli da. Tadung hirang obat segala penyakit. Bujur ai mati langsung. Iya, tersalah. Orang keledai haram, inya membarisi keladi. Inya kada baguru dimapa. Habis ditabasinya belakang rumah keladi. Inya kada baguru. Maka am tashih guru itu penting. Sanad itu termasuk agama. Nah, itu kada bedudustaan. Ilmu yang benar itu ada sanadnya sampai ke Rasulullah. Berarti kan ini dipercaya. Nah, itu aja aku pesan, bila ada nang menyambati kada usah dilawani, turuti nang bujur aja sudah. Nyata bujurnya. Belum tentu jua bujurnya. Nah, sudah ai. Lolo gua-gua. Kitab Datu Kalampayan tu ikam kumpulakan di seluruh kitab kuning fikih tu lah, ada di dalam Datu Kalampayan. Ayo ikam kealiman sidin, kada kegampangan. Nang seluruh kitab kuno-kuno tu, Tuhfah, Nihayah, Qalyubi, apa-apa berataan, Fathul Wahab berataan, adanya di mana? Di Sabilal Muhtadin. Itu gin separuh ja hanya mangarang, meninggal sidin. Kemudian dijulung kepada Syekh Ahmad Khatib Minangkabau nang mengajar di Mekah, ahli fikih. Setelah melihat karangan Datu Kalampayan, angkat tangan, ulun kada kawa nang kaya ini. Padahal Syekh Ahmad Khatib waktu itu sudah mengarang kitab yang bertuliskan bahasa Arab. Padahal nang diminta hanya bertuliskan Melayu. Kada kawa. Lain di sini. Artinya lain tadi pang, anu banar, anu alim banar urang ini. Separuh ja hanyar Sabilal Muhtadin tu, jaka tidak separuh lagi. Meninggal sidin. Nah, kalau ada di zaman akhir ini nanti handak manarusakan tu deh. Urang nang anu aja angkat tangan, kadada nang waninya, seorang anak menyambungakan. Pikir dulu, anak lu bulang di lintuhut. Kaliman ni ke mana? Guru sidin Syekh Sulaiman Kurdi itu hasyiahnya mengarang ya Hawasyi Madaniyah, karangan Ibnu Hajar, matanya di belakang di dalamnya itu karangan guru sidin. Guru sidin tuh luar biasa ilmu dalamnya. Kada gegampangan. Nah, hadang dulu menyalahakan lawan Datu Kalampayan, hadang dulu, hadang. Kita berpikiran anu, bautak dingin, duduk baasi. Nah, santai aja muhanya, jangan emosi. Di mana salahnya? Sabilal Muhtadin tu Qur'annya ada dalilnya, hadisnya ada, kurang apa lagi? Kalau orang handak bacari Qur'an, Qur'annya ada, hadisnya ada jua. Mbah tu pulang fatwa ulamanya ada, kurang apa lagi? Bahalus parukunan. Nah, bahalus sedikit. Malaysia, Brunei mengakui kehebatan Sabilal Muhtadin. Bahkan kadang-kadang ada kada boleh dulu baca kitab kuning gundul kecuali tamat Sabilal Muhtadin. Hebatnya sudah kitab tu ada ja nang pina maulu-ulu, kan bingung jua kok. Jadi itu aja sudah tah. Mudahan kita cinta lawan orang nang bujur. Itu aja sudah. Al mar'u ma'a man ahab. Kada tahu pang lah nasib diri, godaan datang mahalang-halangi, timbul baubah. Asal sayang lawan paguruan timbul muar. Nah, tahu pang, karena tabiasa hobi maitihi aib. Hobi maitihi aib tu hobi. Fitnah merajalela. Nah, berita-berita nang kada bujur merajalela. Pas orang nang hobinya maitihi aib, ada berita aib lalu tamuari. Imbah tamuari berikit pas tabenci, pagat hubungan. Minta ampun, minta ridha, Isya sudah. Jadi itu. Mudahan Panjang umur, sehat badan, ya Allah. Kita memperingati Mi'raj kena Kamis kena. Pemakanan jar panitia, insya Allah. Kada cukup minta rela, minta aja sudah. Wallahu a'lam bishawab.